Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulimag, kanagtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Inday, bote. Agmaymaysa nga anak ni Inday, ubing. Basit pa'y daytoy, idipimmusay, ti amana. Iso ati ina nalaengan, ti kadwana, nga agbibiyag. Katgapo taaddamat dan edad daytoy, nagbalinan ang managsaksakit. Narigatla ti adda pa nagbiag dagiti agina ubing, iso asaan ang nakaadal ni Inday. Kat tinawid na laangan ti panagbidbidot ti inana, kadagiti mabalin nga ilako, iti junk shop. Iti kasta, adda pagbiagda. Kang runaan apidpidotan ni Inday, kat dagiti bote. Tanangin ni nabasit, no ilako na. Iti maysa nga aldaw, kat. Bote Jaryo! Bote Jaryo! Bote! Inday! Umay ka dito! Umayag, Tata Bernal! At akadila ko yung kanyak adaan, Jaryo. Karton wano bote, Tata Bernal. Ada, Inday. Ngamusan ko nga ilako ken ka. Alaam latan. Ha? Agpaiso, Tata Bernal? Wen, balasang ko. Mala, sumrek ka ta alaam. Ha? Oh, apay, Inday. Di mo ka di kayat? Kayat ko, Tata Bernal. Mga numabalin mat nga irwaryo laangan. Mabainak nga umunag ang mangala. Pangaasiyo ko man. Ay na, Inday. An nadamda dya Tata Bernal. Ha? Apay nga min, Noel. Ag dinamag ngamin, nya da basbastos da dya abalo. Anya? Day tatagpay so, Inday. At ang dagitin mo na ang reklamo ti kinabastos na. Iso asaan kang agtaltalag unay kan kwa na, ha? Wan, Noel. Agyamanak ka, ha? Mala, siya kunti mangidoro ni ti kariton mo. Takuyugan kan yaging gaijijang siya. Nakita kayo manina nagkuyog ka ni Inday. Awan mo ti dakas na, saan ka di? Noel, saan kayo nga agbagay iti dayjay nga Inday? Lani, pangaasim ko ma. Saan ko maakas naman ti bagam? Ibagbagak lang ti agpaiso, Noel. Ammom asigodan niya ayatek ni Inday. Ha? Kat panagkunak, saan niya agbaliw pa'y dayta? Ay, adda kagayaman, anak ko. Pasensya ka no naladawak asimangpet, nanang. Gimatangak pa'y ngamin iti agas mo. Inday, anak ko. Gimatangak mo tan iti makan, nanang. Naimas ti kanon ta ita. Ta medyo nakaaduak iti natgadan. Ang mga noing gatang mo man amin nun tinatgadam, anak ko. Hindi matimbagakan ka nga agurlong ka. Makaurnungak tulat ta. Ti importante, kat makagatangak iti agas yo. Saan ngamin arombang nga agliway kayo nga agtumar, nanang. Agiamanakan ka, anak ko. Sana bale, tano ka ba ulakon ti bagay, kuyugan ka manon amanggad. Ay na, nanang. Uray no agimbag kayon. Agtalinaad kayong tulatan dito'y abong-abong tayo. Siyak tulatan ti manggad para iti pagbiag tayo. Laglagi pa niyo Naske na mabutbuteng ni Inday. Ala niyo ti kwarta na. Kalpasan na, kanlat arumwarak iti gate, ket tulungak ni Inday. Ispalag manipod kada kayo atallo. Babaan ti kasta nga ramidek. Sigurado ngagtalekton kanyak ni Inday. Saan ka de? Boss. Agpaiso na ita, boss. Oh,
Alaan nyo daytoy. Pauna bayad iti kabuklan at ang danyo. Maalayo pa manamalpas a may patungpal ti saritaan tayo. Kuyugan ka kumaitang agbirok kadagiti daan a dyaryo ken bote. Ngam, adang amin napatag papanak inday. Ay na, Noel. Awan anyaman na. Kabaalak matkat. Inday, Kan maysa, jaket amataktak ka gapula ang kanyak. Isungawan anyaman na. si kamot inday. Kasala di mo magustuhan og kuykuyog ta. Ay sus, di ka man agdrama, Noel. Saan mo abagay? Ah, Siyempre, kayat kong agkadkadwata. Ngem, jak kayat amataktak ka, gapu kanyak. ha, Iso ano anyaman tinaskan nga aramidem? Aramidem mon. Di nak ikaskaso, Noel. Bote Jaryo! Bote! Dayjayan ni Inday. Bote Jaryo! Sumunga din. Ha, agsaganak mo ten. Bote Jaryo! Agbali na kita banwar para kini Inday. Ket di naktun kabuteng pay. Ah, dayjayan ti sinyalis ko. Kartingak ti rumor itigay tapno matulungak ni Inday. Hoy! Siyak ti sangwan nyo! Apya! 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 Ha! Tumaradan! Ah! Oh, Inday. Nadangran ka kadi, ha? Tinasaya at umay ka, Inday. Sumrag ka di tabalay. Umay ka. Tata, ada ka din ang ngagmo. Nga, anya? Awan mo tinanghig ko. Mala. Umay ka, ta uminom ka. Tata, pasensya kan. Jakon umunag di tabalay mo, ha? Ah, Agyaman at langan, hindi pa ng tulong mo kanyak. Sige, mapanakon, tata. Una yun, anak ko. Kastagayam tinapasamakan ka. Una nang. Naimbagtasaan pa yan ala dagiti awanan ba inti kakaisun a kwarta paggatang ko kumakadagiti daan a dyaryo kan bote nga ilakok iti junk shop. Naimbagayam ta tinulungan na ka ni Bernal. Ha? Amo yun, nanang. Ada nakaskas na o anapasama kanyak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Idi aw-awisan nak ni Tata Bernal asumrot iti balay na. Ada nagbasit at timak anang ngagkwa. Nang lapad kanyak asumurot ka ni Tata Bernal. Tama isagmakak ka no. Anya, Una nang iso nga aging gaitak at mas daawak. No asino ti akin timak iti dayjay. May mayat no madalusak dagito'y daan abote ang nagatang ko. Nangin na ti pan nakailakok iti junk shop, no kasla kabarbaro pa lang tilangada. Ni, nagpintasan dahi ti may sa abote. Naidumduma tilangana. Ay, italaan nakakitak iti kaste a klase ti bote ah. Kasla antigo. Ala, naglamuyot matanda ito'y abote. Kasla na idumduma da ito'y. Nagmayat nga aprusan. Agyaman na, Inday. Dayjay man ang tinagpasit at timak. Ayan na nga ta, Dayjay. Abdam, ito'y sa kanap. Ha? Ansisit? May sak nga ansisit. Anay popok iti unag tibuti. Gapit aramit ti dakas abruha. Anya? Nukasta? Sikatin ang lapad kanyak asumurot ka ni Tata Bernal iti unag ti balay na. Inday. At ang amin dakas abang
iso alinapdan ka. Agyamanak, Inday. Gaputan na dalos ti pusom. Kat siga tinangap apros iti nakaipupuka kabuti. Nawaya-wayaan akon. Manipot iti panangipupok kanyak ti bruha. Kat kapoy ti dayta. Agbalinak nga diban mo, Inday. Kasubat ti panang waya-wayam kanyak. Agtalinadak nga diban mo. Aginggat kayat mo. Nakaskas daaw saan ka di, Noel? Tiyan niya. A pinaurnusan ni Inday ti sigod nga abong-abong a pagnanaudanda. Anya kumangay mo tinakaskas daw iti dayta. Nagagat ni Inday. Ang mga nakaurnungan iti pagpatarimaan na iti balayda. Kasla imposible. Kasano kumaama kaurnong ngay mat iti pagpatarimaan na? Katagat-gatang lang iti daan abote kan dyaryo sana ilako iti junk shop. Di ko namkit di. Amangan, nailaklako nan ti dayaw na. Naglaing kang agparbo iti sao. Di ta ka man langan. Diyak kaya ti magisarasarita iti kasken ka. Ada ita lamang padpadagas tamom. Ay na anak ko, pasensya kan Nakitak dagiti ubing nga insangpet ko ijay tsindaan. Nakakaasit ang agpalpalama. Inkuyog ko idan dito'y balay. Awan anyaman na, nanang. Sana bale, taumanay tayo mat ditoy. No talaga nga awan ti pagnaadanda, di agnaadan ditoy. Isumati ko na, takaasid amot. Amangan og sakit ka manan, gapoy ter aramidem nanang. Ay na, saanen anak ko. Tamanipod idiim pa ospital nak. Nariknak ana imbaga kun atalaga. Nasayaat no kasta. Ngem anak ko, ibaga man kanyak. Sa dino ka di atalaga tinangalaam iti kwarta a pinagpatarimaan mo iti balayta. Di mon amuan, nanang. Di kagdanag. Ta siguradwaken ka, asaan adakas tinagtaudan na. Kat gapoy ti dayta. Kayat ko ti tumulong kadagiti agkasapulan. Kayat ko nga ibinlay tinapintas agasat asimmang bay kanyak. Apay kadian na atap ka kanyak, Inday. Uray no inispal kan kadagiti managdakdakas ket di mulat ta kayat ti sumrek di tabalay ko. Gaputa at dadakas apanggap mo kanyak, Tata Bernal. Anya dagas sa panggap mati bagbagam? Saan ka makapaglibak, Tata Bernal? Nang runa kat ammo kun apam maranglaang day di panangispal mo kanyak kadagi di alalaki. Ngamin, planom ti amin. Tata, agbaliw kan. Awan tinasaya at pagtungpalam, no dakas ti panunot mo. Inday. O, sige tata panawan kan. Bote! Dyaryo! Bote! Dyaryo! Inday, okay ka lang. Uwan, gayam. Agyaman na kan ka, ha? Awan apulos ti makaamo asika ti pagtataudan ti amin agas gastuset, kan itultulong ko kadagiti agkasapulan. Madalos di pa nagpuspusong. Kan talaga man nagtulong ka. Iso akas itin ka rin. Tulungan ka mo, Inday. Kat agtalinadak nga diban mo. Basta agtalinad kumamot ang madalos di pa nagpuspusong. Adupay nga rod tinatulungan ni Inday ubing. Katsan lata ang nagsarsardeng daytoy at imulong kadagiti agkasapulan. Iso ati swerte asimmang bay kankwana kat nataginayon mat. Iso at andaanan niyo ubing pinadalos kan managtulong a puso kat masubadan iti kinaimbag. Kas kan ni Inday Bote. Bueno, ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria.
iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.